Nihin ni ah thawngṭha chim dingin nan ka sawm ve caah hin kaa lawm taktak. Na rianṭuannak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hlasatu kan fale tete zong nan thiam tuk i Bawipa nih sunparnak ca in hmang chin lengmang ko hna seh. Nihin ni ah Pathian bia ruahṭi awkah kaa thimmi hi Efesa a ngan panga cang khatnak khan ka vun rel lai. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan caah a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhnak rimhmui bantuk a si. Nannih cu Pathian mi nan si caah nulepa sualnak le dawhcah loin khuasaknak le hakkauhnak cu a chim hmanh nan chim awk a si lo. Cun a thurhnawmmi holh le hruh bia le bia dawhcah lo zong kha nan hman awkah aa tlakmi an si lo. Pathian lawmhmi bia tu kha nan chim awk a si. Hihi fiang tein i theih u: nulepa sualnak a tuahmi le dawhcah loin khua a sami le hak a kaumi cu Khrih Pennak chung le Pathian Pennak chungah covo zeihmanh an ngei lai lo. Hakkauh hi siasal biak phunkhat a si. Ahohmanh pakpalawng bia in i hlenter hna hlah u. Hi thil ruangah hin Pathian thinhunnak cu a nawl a ngai lomi hna cungah khan a tlung lai. Cu bantuk mi cu a komh in kom hna hlah u. Nanmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khua nan rak sa. Sihmanhsehlaw Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah nan um. Cucaah ceunak mi a simi bantukin nan um awk a si. Zeicahtiah cun ṭhatnak a phunphun le dinnak a phunphun le biatak a phunphun a chuahtertu cu ceunak cu a si. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Nihin ni ah biatlang tar in chim ka duhmi cu Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti hi biatlang tar ka duhmi a si. Bawipa a lawmhtertu thil cu zeidah a si hnga? Rom a ngan 12 cang cang hnihnak kan zoh ahcun hitin a ti: Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u, sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si, a ti. Kan nunnak hi Thlarau nih Pathian nih chunglei in a kan thlen dih lawnglawng ah hin a ṭhami thil, Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai, a ti. Kan minung sinak in cu pawl cu hngalh khawh a si lo. Pathian Thlarau nih kan chunglei dih umnak a kan thlen hnu lawngah cu bantuk cu nun khawh a si ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Bawipa nih a lawmhmi thil cu zeidah a si ti kha paruk tiang ka vun chim lai. Pakhatnak ah cun ceunak mi bantuk in um u a ti. Ceunak mi bantuk na ummi hna cu Bawipa a lawmhtertu an si ti. Paul nih lawki nunning cu muihnak nunning a si i Khrihfa nunning cu ceunak chung nunning a si ti kha a kan cawnpiak. Muihnak nunning a timi ahcun zei paoh dah a si um kan ti si ahcun tunai ka rel bantuk khan khuamui thil mi nih an tuah tawnmi nulepa sualnak, dawhcah loin khuasaknak, hakkauhnak, a thurhnawmmi holh, hruh bia le bia dawhcah lo chim ti bantuk hna kha muihnak chung a ummi hna nih khan an nunning cu a si ti. A thli in an tuahmi thil cu a chim hmanh chim ngam ding an si lo ti. Efesa khua chung zongah hin a thli tein an tuahmi thil, a chim hmanh chim ngam lo dingmi thil hna kha a rak um ti kha Paul nih hin kan kan cawnpiak kan hmuh khawhmi cu a si. Voikhat cu CBC USA civui lio ah Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a chimmi ka thinlung ah mi te hun chim ka duh ve. 1950 lio hrawng ah hin a ti California ummi Hollywood video movie ti hna na zeihnak hmun ah khin a ti. Va a ngei lomi nu pakhat ka fa a pawi i an phua a ti. 1950 lio hrawng ah cun kha bantuk va ngeih lo i lakfa a pawimi hna kha cu an rak phuah hna, rianṭuantu tling an si lo tiah an rak ti ve. Asinain atu ahcun cu bantuk cu a um ti lo a ti. America ram ah college siangngakchia 80 nih hin nulepa sualnak sex an tuah. Laimi kum 11 nu fa a pawi i vawleicung ah pahnihnak a si ti. Laimi zong hi khuaruahhar ngaingai kan rak si ve. Cucu muihnak chungah kan rak um rih caah khan a si ti kha fiang tein a kan cawnpiak. America ram ahcun Living Together timi a um i nu le va ngaingai si rih lo nu le pa nungak tlangval umṭi inn khat ah Kha bantuk kha America ram ah hin Laimi tampi zong nih an i cawn ve cang i cucu zeidah a sullam si ti si ahcun hneksaknak ah umṭi tuah usih ti hi a sullam a si ti. Kan umṭi chung lai i kan lung aa khai kan i dawt i kan i hmuhthiam ahcun kan i um te lai ti khi a sullam si ee ti. Mah cucu temporary chikkhat ca a si ti kha a si. Kha bantuk hi living together ummi hna nih zeidah an ruah ti si ahcun keimah hi a pazeizatnak dah ka si hnga ti an ruat zungzal a ti. Cun zeitik ah dah a ka ṭhen te hnga ti an ruat peng a ti. America ram ah hin nungak 2 million hi lakfa an pawi tiah a rak chim bal. Ceunak nunning kan timi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah nan um a ti. Bawipa mi Pathian fa a simi hna nih cun ceunak chungah an um ti kha kan cawnpiak. Cu ceunak chung ummi hna nih cun ṭhatnak a phunphun, dinnak a phunphun, biatak a phunphun kha an tuah a ti. Ceunak cu thei theitlai ṭha a tlai ti kha kan hmuh. Ni ceunak a hmu lomi thingkung cu a tlai kho lo. Khrih ceunak a hmu lomi nunnak zong hi a tlai kho lo. Zawtnak tampi cu ni ceunak nih hin a damh khawh tiah mifim hna nih an chim. A pahnihnak, Bawipa a lawmhmi thil zeidah a si ti si ahcun lih chim lo hi Bawipa a lawmhtertu a si. Efesa ngan pali chung kan zoh ahcun lihchim um ti hlah seh a ti. Efesa ngan pali cang 20 le cang nganak ah khan ruat ciammam le chim hmanh i hngal set loin kan chimmi lih pawl khi rak a um. England ram i mifim pakhat Dr. Johnson an timi pa nih a rak chimmi cu nan inn ah khin thlanglei thlalang awng a kuaimi kha na fale kha chaklei thlalang awng a kuai tiah na chimh hna ahcun cucu lih a si ti. Cucu hi tluk in hi tluk lawmmam in lih chim a tam hi kan daithlan ruangah a si ti kha Dr. Johnson nih a rak ti bal. Kan ram ah hin biatak hnarcheu timi a um i nal ngai chim ṭung i a hman ngaimi lawh ṭung i a hman lomi thil a um fawn. Cucu biatak hnarcheu an timi a si. Kan i phisinnak chim awk a herh caan i dai tein kan um zong khi a si. Efesa pali cang hlei nganak ah cun kannih cu dawtnak lungthin in biatak tu kha kan chim deuh awk a si ti. Laimi zong hi lih kan kan chim ngaingai, lih zong kan thiam i cu lih cu zei ah kan rel lo. Kan i ziak tuk cang Laimi cheukhat kan ca zong ah hin. Voikhat cu India ram ah ummi Lainu pakhat kha refugee a sawk ve an ti i refugee a sawknak ah ca a ṭialnak ah khan kan pa a thi cang tiah a sawk an ti i Australia can phan i kum khat hnih rong rauh ah khan an pa auhnak kha tuah ṭhan an ti. Refugee zung pawl nih khan a case kha an zoh tikah ziah kan pa a thi cang tiah pei na rak ti hi an ti i cu nu nih a lehmi hna cu kan pa a nung ṭhan tiah a ti an ti. Laimi zong hi khuaruahhar ngai kan si. An pa a pasal zong thi cang tiah ti ram thumnak Australia phanh hnuah kan pa nung ṭhan ti hna kha cutluk cun Laimi hi lih zong kan rak thiam ve tinak a si. Kansas City ah khin Laimi pastor vialte cawnpiaknak a rak um i Kawlram in Reverend Dr. Maung Maung Zin timi MIT Vice President a ṭuanmi pa nih khan a rak kan cawnpiak i cu lio ah cun a kan chimhmi cu Kawlram ah cun Bible sian ah hin thla thum thla li te hna Bible sian an kai i PhD te hna an ngah ti. America ram ah cun a tlawm bik in kum nga te hna an kaimi kha Kawlram ah cun thla thum thla li te hna PhD kha an ngah. I Reverend Doctor zong han tam tuk cang i a cheukhat cu pumpak in doctor a pemi le pumpak in Reverend a pemi hna zong an um. Cucu Laimi kan sining a si, ngaihchia ngai zong khi si. Cucaah cun Laimi lakah hin lih hi a um ngaingai Khrihfa kan si ko bu zongah hin ti kha a fiangmi cu si. Cucaah cun Johan Thawngṭha ngan pariat cang 40 le cang linak ah cun hitin a um. Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si. Anih cu mi lihchim a si i lih vialte pa a si, a ti. Pastor le evangelist cheukhat zong hi thawngṭha kan chimnak zongah hin lih a chimmi zong kan um pah lengmang. Kan ralrin ngaingai a hau. Pathumnak ah cun nan thinhunnak kha nitlak khumhter hlah u, a ti. Bawipa nih a lawmhmi cu kan thinhunnak nitlak khumhter lo hi a si. Kan thinhunnak hi ni kan tlakter hrimhrim lo awk a si ti kha a kan cawnpiak. Greek philosopher Pythagoras an timi pa nih a hawile hna cu hitihin a chimh bal hna ti. Chun ah nan thin a hun i pakhat le pakhat nan i si i bia ṭhalo in nan i ti zongah ni a tlak hlanah nan i rem lai i nan kut nan i tlai lai tiah a rak cawnpiak hna a ti. Khrihfa kan i cawnpiaknak lawng si lo, vawleicung Greek mifim Pythagoras zong nih hin a rak cawnpiak hna i a hawile zong kha nan thinhun ahcun nitlak hlan te ah nan rem lai, nan kut nan tlai lai ti kha a rak cawnpiak hna ti. Judah cawnpiaktu pakhat Rabbi an timi pa nih hin hitihin a rak chim, hitihin thla a cam an ti. Pathian, mi pakhatkhat huat bu le an cung i thinhung bu in kaa hngilh nakhnga lo ka bawm tiah thla a cam lengmang an ti. Cucu kannih zong kan thlacamnak a si ve awk a si. Psychologist pawl nih cun ni a tlak hlan i thindam hi lungthin ngandamnak caah a herh hrimhrimmi a si tiah an ti. Cucaah cun kan minung kan si cu kan thin cu hung ko lai sihmanhsehlaw ni a tlak hlan ah a chim duhmi cu a rauh hlan hrimhrim ah kan thin damter kha biapi ngaingaimi si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. A palinak ah cun khuachia kha caanṭha pe hlah u a ti. Efesa ngan pali cang 20 le cang sarihnak ah khan khuachia caanṭha pek lo hi Bawipa a lawmhtertu a si ti kan hmuh. Khrihfabu chungah minung pahnih an i rem lo i an i rem lonak ni nih a tlak khumh tikah ṭhennak le kuainak a chuak tawn an ti. Cu bantuk caan cu khuachia caah caan ṭha le caan rem a rak si ti hi kan hmuh khawhmi cu si. Khuachia tiah Baibal ca chungah kan hmuhmi hi Biakam Thar cuk cu Greek holh in an rak lehmi si caah khan Greek holh ah cun diabolos tiin a um i khuachia ti tluk te hin thangchiattu, mi congoihtu ti zong khi a sawh. Cucu Martin Luther nih cun Paul nih a chim duh deuhmi a si lai tiah a rak ti. Vawleicung ah mi congoih le mi hmursau tluk in hnahnawhnak a chuahpi khotu ahohmanh an um lo. Thangchiatnak nih hin mi tampi a nawn zungzal ko hna i cucaah thangchiat hmangmi cu diabolos, diabol an si caah caan ṭha pek lo ding a si. Na hawi na kawm maw? Na pawngkam minung pakhatkhat nih midang thangchiatnak kong an chim ah khan khakha khuachia, khakha chimter lo kha khuachia caan ṭha pek lo cu a si. Cucaah cun aho paoh cio hi Satan khuachia kan si kho. Kha bantuk kha caan ṭha na pe hna lai lo ti kha a kan cawnpiak. Voikhat voihnih cu Khrihfami nih kan chim tawnmi cu Satan nih a kan tukforh tuk caah a celh in kan celh lo an ti tawn. Satan hi a ṭhawng tuk a kan tukforh lengmang kan ti. Sihmanhsehlaw Satan a si lo, kanmah kha kan si ko. Nanmah kha nan si ko. Pastor soinak le anmah le anmah thangchiatnak lawngte an chim cio. A caancaan ahcun Khrihfa tal an si hnga maw tiah ka ruat tawn. Atu lio Laimi lakah online ah Facebook ah ca tam bik an post mi le comment an tuahmi hna kan zoh ahcun rel ngam ding hmanh khi si lo. Bia ṭhalo, holhchia, mi thangchiatnak, mi volhpamhnak a phunphun kan chim. Laimi hi mi thangchiat a duh bikmi cu kan si men lai tiah ka ruat. Bia zong kan i sum kho lo. Zeitindah mi ka thangchiat lai ti hi kan i zuam, a zuam bantukin kan um. Caan caan ah cun hi hna pawl hi Pathian an zum taktak hnga maw tiah ka ruah caan zong hi um ko. Kei hi Satan nih hin a ka tukforh bal lo. Thil ṭhalo ṭhatlonak kan tuahmi hna hi tak ti ahcun kanmah nih kan thinlung chung kan ruah i kan rak tuahmi kha rak si ko taktak ti ahcun cucu khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Peter, Simon Peter zong kha Jesuh nih Satan tiah a rak ti. Kanmah cio zong Satan kan si kho ti kha Pathian bia chungah kan hmuh khawhmi cu a si. Khrihfa hlabu chungah kan hmuhmi cu Jesuh min an theih ah rulhreumi an tli a ti. Jesuh Khrih min an theih ah hin rulhreu cu an tli dih, Satan cu an tli dih a ti. Pathian sinah thla kan cam ahcun, Jesuh min in thla kan cam ahcun Satan nih a kan tukforh kho lai lo. Kanmah tu nih Satan kha kan tei lai ti kha a fiangmi cu si. America ram ah hin pastor tampi kan um i tu hna cu CBC USA lawnglawng ah hin pastor 210 kan um cang. Khrihfabu nih bylaw an tuah tawnmi cu pastor te hi kum hnih ah voikhat an kong ceih ṭhan siseh ti bantuk bylaw hna an chiah tawn mi cheukhat nih cun a cheukhat cu kum hnih ah voikhat an ceih ṭhan i pastor an dinhtermi an phuahmi hna zong an um. Laimi Khrihfa upa kan ti lai cu EC le OC le Chalh Kongsi ti bantuk zong hi pastor phuah zong kan i fawi tuk i khuaruahhar ngai si. Panganak ah cun zurit lo hi Bawipa a lawmhtertu a si. Thlarau in khah hi Bawipa nih a lawmhmi a si. Voikhat cu Laipa pakhat hi zu ding tukmi a um i a din paoh ah khan a nupi le fale a velh hna. A nupi le fale kha inntang ah midang sinah an tli lengmang. Voikhat a kau i a nupi cu zaangfah tein ka auh piak law ti kan va auh piak. An rak kir ṭhan a nupi le fale cu. A voi hnihnak thlen hi thum a rauh ah khan rak auh ṭhan. Mah khan atu cu kan auh kan auh hna hlan ah bia kan i ruah lai ka ti bia ka hei ruah. Mah pa nih timi cu zeicahdah hi tluk hi zu na din bu ah hin na nupi le na fale na velh hna tiah ka hal. Cu pa nih a ka lehmi cu ah tung lung a ka ti ti si. Nangmah cu siahcun tang zeidah na kai ka ti tang li ka ong a ti. Na nupi tah ka ti tang hra si a ti. Cuti siahcun na nupi nih ah tung lung an timi cu a hman ko hen cu zeicahdah mah cu na fahsak ka ti. I ke leh rihmi cu phungthluk bia ngan pakul cang khatnak ah ummi cu Ritnak zu hi siknak a si. Zurit cu hruh a si tiah um caah hin ah tung lunglong hmanh a si lo. Nang cu ah lelung na si tiah ka rak ti bal. A sullam cu ca a thiam lo ah tunglung si. Ritnak zu hi siknak a si i hruh zurit cu hruh a si ti fawn caah hin Pathian bia kan zoh ahcun nang cu ah tunglung lawng na si lo ah lelung na si tiah ka rak ti bal. History of the American Baptist Chin Mission timi Rev. Dr. Robert G. Johnson nih ca a rak ṭialmi ahcun hitihin a um. Laimi sin rianṭuannak hi rianṭuannak ka hmuhmi vialte lakah lungdong bik a si. Hakha mi an zu duhning le zurit ning a hmuh hna tikah zurit lei ah cun minthang si hna kaw hi hna hi saram bantuk fang an si ko tiah a rak kan ti. Zu an ram zurit lei ah minthang an si tiah cauk chungah a rak ṭial. 1940 lio ah khan Dr. East nih ca a rak ṭial vemi cu Hakha mi cu zurit tumro a rianmi an si ko tiah a rak ṭial. Hakha mi cu zurit tumro a rianmi an si ti zurit kha rianṭuan in an ṭuan tinak a si. America ram chung zong ah hin Laimi nu le va a ṭhenmi kei theih tawk ka hmuhning ahcun Laimi hi an pale zu an rit ruangah nupi le an velh ruangah aa ṭhenmi hi zakhat ah 90 cu an si lai tiah ka ruat. Laimi hi zu kan ding taktak i ngol hngal loin saram bantuk tiangin ka ngol awk a si cang ti zong thei lo in a dingmi hi an rak um ngaingai. Cucu Bawipa a lawmhter lotu thil a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Panganak ah cun pakhat le pakhat i dawt hi Bawipa a lawmhtertu a si ti. Efesa ngan panga cang khat le cang hnihnak kan hmuhmi cu kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si ti. Kan nunnak hi zeidang vialte hna nakin dawtnak nih a uk awk a si ti kha kan cawnpiak. 2017 lio ah khan CBC USA pastor vialte retreat kan rak tuah i Arizona State Phoenix khua ah kan rak tuah. Nikhat chung biaruahnak kan nei i a donghnak ah biafunnak kan tuahmi cu pastor te kan i daw dih lai ti hi biafunnak kan rak tuah. Pastor cheukhat nih ziah maw tuah a hau, pastor te cu kan i daw ko cu ta tiah a timi zong an um. Sihmanhsehlaw nikhat chung biaruahnak kan neih hnu ah zeikhom si ah kan i dawt deuhnak a si zong a si kho men tuah ko usih ti si i pastor te kan i daw dih lai ti kha 2017 Minister Council retreat ah biafunnak kan rak tuahmi hi a si. Cu nih cun pastor te pakhat le pakhat kan i dawt deuhnak zong a si men lai tiah ruahchannak ka ngei. Roma ngan 12 cang kuanak ah cun kan i dawtnak hi lungthin taktak in a si awk a si ti. Khrihfabu kan i ṭhen hna hi pastor le pastor kan i rem lo ruang maw silole Khrihfa upa le Khrihfa upa silole pastor le Khrihfa upa i rem lo ruang i hmuh thiam lo ruangah hin Khrihfabu i ṭhennak hi a chuak lengmang ti kan hmuh khawhmi a si. Voikhat cu Indianapolis ah CBC USA officer minung pariat le CBANA Falam pawl officer pariat biaruahnak kan nei lai i chuncaw kan i hrawng lai tiah ti a si i ka va kal ve. Biaruahnak kan nei hlan ah khan mah te cio in introduce theihternak i tuah siseh ti ka si i pakhat hnu pakhat kan i tuah cio. CBNA in pastor pa pakhat Reverend Dr. Aung Thang an timi um i cu pa nih cun introduce amah le mah aa tuah ve. Kei cu ka min hi Aung Thang a si i Falam peng ka khua cu Murang a si ti. Kan khua ah hin inn nga kan si khuate kan si i Khrihfabu pali kan um a ti. Mah inn nga chung khuate chung cun keimah zong doctor degree hna ka hmuh ve ti kha amah le amah interview a tuahnak ah a chim. Mah cucu ka philh kho lo ngaimi thil pakhat a si. Inn nga khuate zongah Khrihfabu pali te hna um cu khuaruahhar ngaingai khi a si. America ram Florida state ah khin Laimi susia tuahmi inn li an um an ti i Khrihfabu pahnih ah an i ṭhen an ti. Laimi hi peng le tlang hna kan ṭanh tuk i chungkhat cinglo rualchan hna kan i ṭan tuk tikah Khrihfabu chung zong ah hin hmunkhat ah umṭi kho loin peng le tlang maw chungkhat nih maw a kan ṭhen tuk i hi vialte zong a taktak ti ahcun Pathian a lawmhter lotu Bawipa a lawmhter lotu thil kan tuah a si ko rua ti ka thinlung ah um ngaimi cu si. Khrihfabu kan nunnak ah hin Laimi kan sining ah senior pastor hna, church chairman hna kan i cuh i chan chan ahcun cu senior pastor hna, church chairman hna ṭuan cu MP ṭuan te hna, vawleicung i tamada ṭuan te hna bantukin a ruatmi hna kan um i cu nih cun Khrihfabu chungah buainak le damlonak a phunphun a chuahpi lengmang tawn. Cucaah cun pakhatnak lawng i cuh si loin Laimi Khrihfa hi pahnihnak zong i cuh ve usilaw zeitluk in dah ṭhat hnga ti khi ka thinlung ah a ummi cu a si. Paul nih a kan cawnpiakmi cu toidornak taktak cu porhlawtnak ngeih lo, i uah lo, ruamkai lo ti te hna hi a si. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah ka va tlawng i an pa tawn nih a ka chimhmi cu kan Khrihfabu ah hin kum khat chungah crusade voi 24 kan tuah i cu hnuah kan i ṭhen a ti. Crusade hna voi 24 tuah i Khrihfabu i ṭhen cu i ṭhennak ca i crusade tuah bantuk hi a lo. Laimi hi zumhnak lei ah Khrih nunnak lei ah hin kan ṭhang lo ngaingai ko rua. An chimmi hi kan ngaih kan ngaih i cucun kan dihter lengmang ti kha caan caan ah cun a lang ko rua tiah ka ruat. Muko magazine ah khin Perhkalh philosophy timi amah Perhkalh nih a ṭialmi a ṭha ngai tiah ka ruahmi cu Vancung kainak le thluachuah hmuhnak tal cu siseh law i ṭhen phu zong a si ko ti. I ṭhen hnu ahcun NLD cozah le USDP ralkap cozah bantuk hi kan si ko a ti. Cucaah cun biakinn chungah cun vanmi kan lo nain a leng ah cun khuachia kan lo tawn a ti. Bawi le ahcun Kawlram changtu a piangthar bakmi lawngte kan si fawn tiah Muko magazine ah ca a rak ṭial bal. Taktai ruah cun a hmaan ngai tiah ka ruat. Laimi hi biaknak zong kan i ṭhen, uknak lei zongah, ram hruainak zongah kan i ṭhencho tuk i ngaihchia ngaingai khi a si. Cucaah cun Johan kuatkhatnak ngan pahnih cang kuanak le cang hranak kan zoh si ahcun a unau a dawmi cu ceunak chungah a um i a unau a huami cu muihnak chungah a um ko rih a ti. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u, mihrut si ti hlah u, tiah Paul nih Efesa cakuat chungah a kan cawnpiak fawn. Bawipa hi ka cungah aa lawm hnga maw? Bawipa hi kan cungah aa lawm hnga maw? Bawipa hi Laimi kan cungah aa lawm hnga maw? Bawipa a lawmhtermi hna nih cun midang zong an lawmhter tawn hna. Cucaah cun nihin ni ah hin Khrihfa kannih kan dihlak hin kan thil tuahmi zongah Bawipa a lawmhtertu thil kan tuah maw? Kan nunning zongah Bawipa a lawmhtertu thil kan nunning a si hnga maw ti hi kan ruah ding ngaingai a zu a si ko ti kha ka thinlung ah a um. Cucaah cun muihnak chungah ummi si loin ceunak chungah a ummi kan si kha biapi taktak. Cu ceunak chung i kan um lawnglawng ah hin thei tampi kan tlai kho lai ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si. A donghnak ah biafun ka duhmi cu Bawipa a lawmhtertu thil cu paruk ka chim i pakhatnak cu ceunak mi bantukin nun kha a si. Pahnihnak ah cun lih chim lo nun hi Bawipa lawmhtertu a si. Pathumnak ah cun thinhunnak nitlakter lo hi Bawipa nih a lawmhmi thil a si. Palinak ah cun khuachia caan ṭha pek lo hi Bawipa lawmhtertu a si. Panganak ah cun zurit lo hi Bawipa lawmhtertu thil a si. Paruknak ah cun pakhat le pakhat kan i dawt hi Bawipa a lawmhtertu thil a si ti kha nihin ah Pathian bia in sawm kan duhmi hna cu a si. Kannih zong Bawipa a lawmhtertu thil kan tuah i Bawipa a lawmhtermi Pathian fanu fapa kan si khawhnak kha nihin ah hin Pathian bia in sawm kan duhmi hna cu a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.